imanku, make kata ras pedahndu. Kueteh payo ras sentudu, kuikutken bas geluhku. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, e jadi gelementa. La tah aku genduari arah dalin si mehuli, lalap min Kam kutimai, gelah aku ia pulih. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, e jadi gelementa. Si ngikut pedah Dibata, daten mekerembakenna. Pedah kata tangkas kerina, e jadi gelementa. Mari ras kita ertoto, erpuji Kam Tuhan, i bas gedang-gedang kegeluhen kami. I bas paksa enda pe kami MamreNdu erbea erpalasken kataNdu. Ajari kami alu KesahNdu si Badia. I bas Jesus ertoto kami. Amin. Mamre si nikelengi Tuhan, bahan PA-nta i bas paksa enda isuratken i bas kitab 2 Raja-Raja 1, sentabi 2 Raja-Raja 2, ayat 1 seh si pe-14-ken. Enda banci kam kari ngogesa terdauhen. Mamre si nikelengi Tuhan, alu tema kepemimpinen si erumputen, arah bahanta icidahken maka enggo seh paksana Elia ndungi dahinna. Elia selaku persuruhen Dibata enggo nehi kerina si jadi tanggung jawabna. Jenari guna nerusken pendahin Elia tentu harus lit si nggantiken ia. I bas pengogenta jelas maka si nggantiken ia e me kap Elisa. Sada hal lebe si perlu siidah, Elia i bas kegeluhen pendahinna erbage-bage si mehuli si jadi sura-sura Tuhan idalankenna. Ilakokenna arah ketutusenna, arah kiniteruken ukurna, arah pemeteh si tentuna rehna i bas Dibata nari. I bas pendahin si nilakoken Elia, banci sikataken Elia tuhu-tuhu nehken kai si jadi tanggung jawabna alu mehuli. Alu bage, tentu Lit sada beban si mberat si tuhuna nandangi si nggantiken ia. Lit sada tanggung jawab untuk bisa bekerja paling tidak menyamai Elia atau bahkan melebihi dari apa yang dilakukan oleh Elia. Mamre si nikelengi Tuhan, enda me kap kami si perlu jadi kai si harus sigargari i bas ngerana kita kerna kepemimpinen, kepemimpinan yang berkelanjutan. Adi siidah ndai, menjadi seorang pemimpin itu tidak jadi begitu-begitu saja. Menjadi seorang pemimpin itu, ya, walau pe bagi sikataken ndai Elia enggo itentuken Tuhan, tentu Elisa pe enggo itentuken Tuhan. Tapi bagaimana dalam kehidupan realita keduniaannya, menjadi seorang pemimpin itu tidak jadi serta-merta begitu saja, tapi harus ada proses. I bas kai si enggo radu ras kita ngenensa i bas pengogenta pe, i je pe lit proses. Lit proses yang bukan sekedar dari satu waktu dan langsung menjadi, dari satu peristiwa langsung jadi. Tapi siidah uga runtutenna. Uga peristiwa-peristiwa si icidahken ku ja Elia, Elisa, la nggit nadingkenca. Ada berapa tempat, ya, adi sinen i bas pengogenta, nenndu kari bas bukundu. Lit piga-piga ingan. Kalau saya mencoba melihat bahwa itu adalah merupakan tahapan. Itu merupakan proses yang harus dilewati oleh Elisa. Bukan sekedar dilewati, tapi Elia juga pada akhirnya harus menunjukkan bahwa dia harus memberikan pendidikan kepemimpinan kepada penggantinya. E maka, siidah ndai uga Elisa ibabai i bas sada ingan ku ingan si deban, i ja ingan-ingan e, adi rikutken kegeluhen kalak Israel, itu punya nilai penting, punya arti penting. Berarti adi sicubaken sigargari i bas kegeluhen kepemimpinen si lit i tengah-tengah kegeluhenta. Kita juga melihat mungkin ada tahap-tahap, ada jenjang-jenjang, ada tempat-tempat, ada fase-fase yang harus kita lewati untuk pada akhirnya kita bisa menjadi seorang pemimpin. Pemimpin bukan hanya yang terandalkan secara dunia, yang mempunyai akal pikiran, yang mempunyai kekuatan dan kemauan, tapi lebih dari itu. Kepemimpinan yang ketika dia melaksanakan apa yang diamanahkan, dia punya sebuah tanggung jawab, dan tanggung jawab itu adalah bagaimana dia melihat peranan Allah menuntun kehidupannya, membimbing kehidupannya. Alu bage sekalak pemimpin si ngena ate Tuhan, pemimpin si ngasup ngidah kai si nisuraken Tuhan guna kiniulin, i ja ia isehken Tuhan jadi pemimpin. Senina-senina Mamre si nikelengi Tuhan, tahun 2020 adalah tahun kepemimpinan di tengah-tengah gerejanta. Moderamenta, klasista, runggun enggo tahun si lewat. Bage pe bas kerina lembaga kategorial, termasuk kategorial Mamre, baik Mamre pusat, Mamre klasis, seh ku Mamre runggun, tentu ku sektor perpulungen. I bas enda ate kami ngatakenca rikutken bahan si enggo radu ras kita ngogesa enda ndai. Uga kita ngidah proses si idalani Elisa. Uga kita erlajar bahwa apa yang mau dilakukan oleh kepemimpinan berikutnya adalah kepemimpinan yang dihasilkan dari kepemimpinan sekarang yang juga takut akan Tuhan. Sehingga ise pe, siapa saja yang nantinya dipilih dan dipakai Tuhan, enggo ia erlajar, enggo ia ibentuk, enggo ia iproses, enggo ia ngidah, maka jadi pemimpin si niarapken Tuhan, e labo melukah. Mbelin tantangenna, maun-maun bas doni enda, si benar e pe banci jadi salah nina si nterem. Si payo e pe banci lanai tengteng. E maka i bas gambaren si enda, adi la kin lit sada gelemen si megegeh, kalau tidak punya pegangan yang kuat bahwa kebenaran yang hakiki hanya ada pada Tuhan, apa yang diinginkan Tuhan, apa yang diperintahkan Tuhan, itulah kebenaran hakiki yang harus dipertanggungjawabkan seorang pemimpin. Banci sikataken, adi la seh ku je, ise pe si jadi pemimpin, dia akan pasti gagal di hadapan Tuhan. E maka banci saja kita ngatakenca, dunia boleh memandang kegagalan pada seorang pemimpin ketika dia tunduk dan patuh pada keinginan Tuhan. Tapi apai nge kita pangen? Jadi pemimpin yang disukai oleh manusia atau jadi pemimpin yang disukai oleh Tuhan? Memang yang ideal adalah disukai oleh manusia dan disukai oleh Tuhan. Janah enda menjadi perayakenta. Enda menjadi si perlu sirenungken i bas era kepemimpinan yang berkelanjutan ini. Khususna i tengah-tengah runggunta, khususna bas Mamre. Kai si enggo si mehuli ban pemimpin-pemimpin sebelumna? Pengurus-pengurus Mamre, baik tingkat runggun, perpulungen, ntah sektor. Kai si enggo mehuli, si enggo idalankenna, si ngena ate Tuhan? Enda menjadi tanggung jawab si mbelin nandangi pemimpin-pemimpin yang bakal dipilih nantinya. E maka alu bage, ula mbiar iproses Tuhan. Ula mbiar ididik Tuhan. Karena ketika Tuhan memproses, ketika Tuhan mendidik, berarti Tuhan sudah mempersiapkan. Bukan supaya kita gagal, tapi supaya kita bisa berhasil dan lebih berhasil lagi. Dan keberhasilan bukan yang harus dibanggakan secara manusia, tapi keberhasilan yang harus disyukuri secara iman. Karena apa yang akan kita lakukan adalah persembahan yang terbaik bagi Tuhan. E maka, i bas karaben, ntah i bas berngi enda, ntah i bas katawari pe kam erPA, perenungen man banta. Bukan sudah siapkah saya menjadi pemimpin, tapi ketika saya menjadi pemimpin, sesiap apakah saya untuk melakukan apa yang dikehendaki Tuhan? Selamat berPA Mamre. Mejuah-juah, salam sehat Indonesia. Amin. Ertoto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu, enggo iajarindu kami uga ngidah kiniulin Tuhan i bas mabai persuruhenNdu. E maka babai pe kerina Mamre-Mamre kekelengen Tuhan, gelah ngasup jadi pemimpin-pemimpin bagi si ngena ate Tuhan. I bas gelar Tuhan, ertoto kami. Amin.